Һаумыһығыҙ, хөрмәтле редакция хеҙмәткәрҙәре, йәйҙең иң хозур, иң йәмле ваҡытында яландар сәскәләргә күмелеп, тәбиғәтнән һоҡланып туйғыһыҙ осорҙа беҙҙең һөйөклө әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ, ҡартәсәйебеҙ, ҡәйнәбеҙ Баймаҡ районы Үрге Яйыҡбай ауылында йәшәүсе Йәмлихина Һөйәрбикә Сәрүәр ҡыҙы донъяға ауаз һалған тип башланып китә редакцияға килгән беренсе хат юлдары. Еләктең иң бешкән мәлендә тыуған әсәйебеҙ ошо көндәрҙә 85-нсе йәйен ҡаршылай. Күркәм юбилей айҡанлы уны бөтә балалары, кейәүҙәре, килендәре, йән-йәнсәрҙәре, бүләсәләре исеменән ихлас тәбрикләйбеҙ. Киләһе көндәрендә ныҡлы һаулыҡ, яҡты имен көндәр, тормошобоҙҙы йәмләп, оҙон-оҙаҡ йәшәүен теләйбеҙ. Әсәйебеҙ Йәмлихина Һөйәрбикә Сәрүәр ҡыҙы 1937 йылдың 21 июлендә Баймаҡ районы Байым ауылында уҡымышлы, данлы ғаиләлә 4-нсе бала булып донъяға килә. Атаһы Сәрүәр олатайыбыҙ яратып, һөйөп кенә торырлыҡ булһын тип Һөйәрбикә исемен ҡуштыра. Ул бик иркә, мөләйем, ихлас бала булып үҫә. Мәктәптә тырышып уҡый. Уҡыуға бик әүәҙе булһа ла, 7-нсе класты тамамлағас, уҡытыусылары ни тиклем үтенеп һораһалар да, артабан уҡыуын дауам итмәй. 15 йәшенән колхозда эшләй башлай. Заманаһы шулай була, бөтәһе лә эшләй, тимәк, уға ла илгә хеҙмәт итергә кәрәк тип уйлай. Ағас йығыу, һарыҡ ҡырҡыу, бесән сабыу, юл һалыу кеүек төрлө ауыр эштәр башҡаралар йәш кенә ҡыҙҙар. 1957 йылда Баймаҡ районы Үрге Яйыҡбай ауылы егете Йәмлихин Әхәт Сабит улы менән сәстәрен сәскә бәйләйҙәр. Гөрләтеп, туй үткәреп, өй һалып сығып, тормош юлын башлайҙар. 7 балаға, 4 малай һәм 3 ҡыҙға ғүмер бүләк итә улар. Атайыбыҙ тоғро коммунист, колхоз алдынғыһы булһа, әсәйебеҙ өй хужабикәһе лә була. Колхозда ла эшләп өлгөрә. Хәтеремдә һарай тулы, эреле ваҡлы мал булһа, урам тулы ҡош-ҡорт була торғайны. Өйөбөҙ бала сағы тауышынан гөрләп торҙо. Бик татыу, уңған, эшһөйәр булып үттек. 3 ағайым Әхмәт, Әхтәм, Әхмәр һәм ҡустым Радик барыһы ла тыуған илгә хеҙмәт итеп, үҙҙәренең хәрби бурыстарын үтәнеләр. Үҙ ваҡыты еткәс, осор ҡоштар кеүек, беҙ ҙә төрлө уҡыу йорттарын тамамлап, төрлө һөнәр эйәләре булып, тыуған йорттарынан осоп сығып, үҙ тормошобоҙҙы ҡорҙоҡ. Ата-әсә йортона ҡайтып, осрашып торабыҙ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, тормош гел шатлыҡ, ҡыуаныстарҙан ғына тормай шул. Әсәйебеҙгә лә иңдәр күтәрә алмаҫлыҡ ауыр бала ҡайғылары ла кисергә тура килә. 2018 йылда 61 йыл бергә ғүмер кисергән тормош юлдашы, беҙҙең атайыбыҙ ҙа баҡыйлыҡҡа күсте. Әсәйебеҙ ҡайғы хәсрәттәрҙе йөрәк аша үткәреп, нисек кенә ҡыйын булмаһын. Барыһына ла түҙеп, башҡа балалары, кейәү килендәре, йән-йәнсәрҙәре, бүләсәрҙәре һөйөүенә төрөнөп, шатлығына һөйөнөп йәшәүен дауам итә. Әсәйебеҙҙең 13 йән-йәнсәре, 8 бүләсәһе бар. Әлеге ваҡытта йән-йәнсәрҙәренә лә матур итеп, ғаилә ҡорып, илебеҙҙең төрлө төбәктәрендә татыу ғүмер кисерәләр. Балалар үҫтерәләр. Әсәйебеҙҙе туғаныбыҙ Гөлсөм ҡарай, тәрбиәләй. Ҡәҙерле әсәйебеҙҙе оло юбилей менән ҡотлайбыҙ. Тормоштың бөтә матурлығын тойоп, һәр яҡты көнгә шатланып, туғандарың, барлыҡ балаларың иғтибарына, ихтирамына уралып, иҫәнлектә, һаулыҡта оҙон-оҙаҡ ғүмер кисереүеңде теләйбеҙ. Ҡартаймы әле әсә 100 йәшкә етеп үтеп киткәнсе, йәшә әле тигән теләктәбеҙ. Иң изге теләктәр менән бөтә балалары, кейәү килендәре, йән-йәнсәрҙәре, бүләсәрҙәре исеменән Өфө ҡалаһында йәшәүсе ҡыҙы Гөлсәсәк, кейәү Марат, йәне Азат. Сәскәйҙәрең ағарды тимә, уйлама әсәй, ҡартлыҡ туранында болонда үҫкән сәскәләр кеүек яйылдыҡ әсәй, һинең яныңа ҡартайым әле, әсәй ҡартайым әле, һин бит беҙҙең йөрәк ялы, үтә ғүмерҙәр тип ҡайғырма әле, беҙгә әле гөрләп йәшәйһең. Бишек йырларын беҙгә йырланың, үҫтерҙең әсәй, һөйдөң наҙланың.
Qartaymahıdar mengege ular Eseyder bizin turmuştun yemi Qartaymalı Esey qartaymalı Hin bitbedin yürek yalı Qaygırmalı bir gelin görülep yaşayın Qartaymalı esey qartaymalı hin bilmedin yürek yalı utek ömür dergin qaygırmalı bir gelin görülen yaşayın bir gelin görülen yaşayın bir gelin görülen yaşayın Bezgelli gürlep işe var şuay. Men geçirdi sizler qartaymaga durrak ver.